Hello everyone, good morning. Tini vlog start khaina aswk late wngkha, tabuk tamwi tongo 10:18. Phungaio ang thwi bwsa mani 8ta tamo, 8ta o thwi bwsawi fresh rok wngwi phai achuk phaimani tabuk se bwsao. Abo tamo kha babu miya loti mothangni tu. O loti saimang saimang no 2 ghonta kai thangkha. Nahanani yasi bosorok, yasi bosokrok joto somwi tongbaikha loti saibai. Tamo loti saibai ang eno sakla bwsano phaina phaikha. Ang loti saimang saimang yang sakla bwsa bo tuma bwsakha baba. Ama twima tongkha ta, tabuk khe ama bini kam khaina thangkha, ang khe sakla bwsano phaina phaikha. Hwnkhe o loti saimang saimang tini sal sugwi thangsukha. Yango hwnkhe duniya kam tongkho, ama tabuk sakla bwsano ri chum suna thangkha, ar miyani maichum muitrok kisa tongmani abono suna thangkha khe. Mui mungsa songwi tikhlaikha, babu khe miyani mangso bai mai chai paikha, bo khe tini phungai tei mungsa mui songmani, abo bai mai chai chwla bwsarok jeni je lama baikha, tak chwng simi tongkho. Hwnkhe loti saimani bo loti bo ma songnai, mui phaisa sible, hwnkhe tei phatisa to ma songnai bwla. 12ta tamwi tongo tabuk. Etokhon asugwi ugo laptop o khadro khe khilai nai tongmani mai twi sawi ta khe ama khe tini bondon tong bwla, sukorbar thangwi bondon tong ri haikha sakla bwsani bagwi. Wngko aro twi twi tong paikha, bono tabuk twi tukurunai twi kutung khaina bagwi ayang box saka khe nogo borok rok phaimani achwi kok rok salai tongna khe etokhon vlog khaijakya. Sakla khe tabuk bini pi bai bamjak jak, ama khe tabuk sakla bwsani bagwi ata songwi tong. Twi kutung wngwi tongo, boi rwmani. O sakla khe oro muktwi phaijak tongkha bini pi bai bamjagwi. Babu, paikha nini muktwi paikha. Wah. Ama khe tabuk ayang sakla bwsano charwi tong, ang twi tukurwi rwkha ba, tabuk khe kisa fridge o twi dagana, twi thanda kwrwi je kaisa tongmani bono ri rohorkha, bo tabuk Agartala thango gari twlango. Nokni kam apatoto paikha, tabuk twi tukurani tongo. I satung kwpharma dibor jora kam khainani mar kheno kosto. Sakla bwsa thiyasa bo kam khaimaya, bo thugwi se kam ma khai. Babu khe tabuk ani bagwi goyam thani twi haio, aro borok thangmani bo. Khe thaitam khangmani babu. Thaisa sakha tei thaini ani bagwi tongkha sa di hinwi. Tabuk twi tuknai tongmani babu twi tuknai pho, tini sukurbar di bai ang asromo mwtai bugro. Chini parani kaka khoroksa, hwnkhe amai babuni nimontono tong di bora aro, babu song twi tukunai haini bagwi. Hwnkhe olo khe ang twi tukunai, hwnkhe ama pha tukuthu, ama bo thangna nang khe ba, ama khe tabuk yang loti mui songwi tongo, ang nokno je samani phungaio loti swlamo. Phungaio je ama mui songmani, o mui tamjani hai khe chaya tei chaya tei chana muchungya. Tei mui mungsa simi bai khe mai chanai bahai wngwi ama tei mungsa songwi palna naio chwngno, amai babu to asromo thangnai. Ama khe sakla bwsano charwi, mwtwi khe, mwtwi khe mwtai mui songwi tong. Hai se kwrwi. Mui munkha. Ama o kiyang. Karaini muino. Manwi o khe nai tongo, takari o khe. Nogo tonwi sinai hinwi. Sakla bwsani ri tini khe aswkno tei kwrwi. Abo ranani se naikha, satung je tongo tini. Sakla bwsa thujak. Tumla suka. Haini bagwi ang aro sakla bwsa gana phaikha, fan tola bo yang nogo saichung bwla. Ama ta gai twi tugui tongo. Ama twi tugu bai khe tugujak thik kwrwi swkang tak video edit khaijak. Abono oro naijak. Haikhe ama ashram thangwi mairok se phai phano tugu ano. Sari phaijak. Yang tamwi tongo de. Video edit khaiya, tere ako te 5ta rok lai thango onek somoi. tongdi belai loge. Nahani borok khoroksa sisai tongkha. Sijama balokjak si ama bai babu hwnkhe ta kayang thangkha asromo mai chanai hinwi. Ani sakla bwsa borok chana thana swkang siyai tongkha. Ama puila thangkha, khe babu chana thangphuru khe sakla siyai tongkha. Khe ang video editing khai tongno etokon vlog khai wngwi tongkha. Oh, baba. Khe chwng tai tamo khainai bo bwsa oro rok kwlai tonglaikha. Ang bo tabukno video editing khai paidrop. Tabuk ama bai babu phaikhe ang twi tuku sinai, aboni olo khe mai chai sinai. Nongno bo nana tutu chainai. Nana phaikhe, ama phaikhe, ar norok saimanya tabuk jora twi khel khai naikha. Bo bini nana no nana hinya, amma hinwi siro. Na baba? Na baba? Sok paikha ama mai chawi. Musukno tamo se doti sija sija hinwi wngwi tongbai. O baba. O baba. Baba. Tamo se doti sija hinwi sa nono. O aswk phiya tabuk puisa de. Bo tabuk di bo aswk thuna naiya do tamo sija bisi ba. Bisi ke ghonta kaisa thu. Age 2.5 ghonta 3 ghonta ha. Onek somoi bono sosa si mati sao. Tabuk khe di boro do tin sijai thong. Nini kok sai tong, nini kok, nini kok. Ge tho, tabuk twi rok tukgana, twi rok tukgwi waisa norok mai chana phuru malaya. Babu mai chai phaikha. Twi tugwi phaikha, hwnkhe twi tugwi phainai mele duniya nokha somwi tongkha, watwi wanani bagwi. Aboni bagwi taratari je phungaini ri lamjak tongmani sakla bwsani aborok joto ranbaikha, roi twi phaikha, Pinky o phaikha tabuk ayang o dogan nogo sakla bwsani gana ama bai Pinky. Hwnkhe phaiwi kotwi sidrok phulwi mai khurwi achukha ang boro tabuk. Phungaini sora bai muya bwtwi khaimani, mo hwnkhe thajung di boro ama loti songwi rwmani, hwnkhe tini chini menu aswkno. Bwtharkha. Ama khe tak sakla bwsano ready khai tongo, sari kong khaba sakla bwsano twi berai gana hinwi. Ha? Bwthari maliya diba? Thampui masa biring biring yathe kolok jat pho. Haino ama sai tong. Bini babu khe phaikha Agartala thangmani. Sari kong khaba berai hai mansa o kisa. Hai hinwi ang khe uansukmani watwi wa o nai hinwi ri slam liya tugui pai ri rok no. Kisa sumani abo tak balti o abo horo thonani swkang chini barindani je duri tongmani aro ri ri silai ta. Tei ri kwnwi bo sujanai tongkho bini genji bai ani nai. Monisa khe aro anamwi tongo. Phul phul khe nokhla phalwi tongo. Ar Pinky hikhe yang loti naitugwi tongo. Kwbangma mankha o yago. Oro, oro mui phaisale wngkha. Mokha khoboli tongo. A kotorma kaisa manwi rwkha. Chwng khe buma bwsa oro phai aswk phai narikal buphang tola. Yang bo puskini, yang bo puskini. Nobar khe kwrwi ta, nobar tongkha ta tongthok kamo, nobar sip sip ang khanga bo sakla bwsani kwpalni kajol nangkha. Pinky koyang naitugwi tongkha. Ayang gohok tractor cholwi tongo, khoro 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 khe. Papai, baba papai. Nogo phai ko sakla tabukno tutu chari paidrop. Aboni bo sanwi kabwi tongo tei kisa. Nama? Tho, uno thanglai sini tho. Tho baba tho, moi tho. Naidi ko mo tini hor thanayo. Bini yasko phunangwi si rwkha. Yasko logwi tongkha tini sukurbar. Tini rana hinwi tongmani ang video edit khaima khaimani bo sichai tei rai maliya. Khwna to sonibar waisa roibar o rai risini. Ani yasi bosok kajol nangjak saklai no. Tip phutai mani. Baba motom no tip phutai mani ma. Tabuk khe ang oro phai cha khai tongo som. Hwnkhe chini hasing ri rwkha. Cha pata simi ran tongkho twi tei kisa kutugra thu yang baire light thepajak liya hai khe phaino cha khai tongo ar ama hai khe dail songwi thangwi se baikha. Ang sakla bwsano biscuit charwi tongo tabuk. Maituk bokse rwkha. De khikorogo ha phulwi chano khe oro tikhlai tonkha. Tabuk khe saki nagan. Ang sakla bwsabo kapsugwi tongkha. Biscuit charimani chari phidi hin kisa. Ar ang cup kwtal tikhlai nakha. Ang to sob somoi cha nungya, waisa uisu. Aphuru jodi ang kisa cup kaham bai cha nungya khe bahai khe chanai bahai ada. Cup paikha cha nungnani bagwi no. Abo se cha komwi rwkha ta tini khe. Ani khe cup si pungliya. Amani khe hai bahai pungkha. Ama nogo habwi kha. Yang ang cha twi hai kha, biscuit bai cha nungnai hinwi. Baba no khe kamnai si biscuit. Chwng chaman no khe hai hwnkhe swkang ang tak cha nunggana, amo no khe ama phai cha nung phainai. Boyong ma de lachiya kabwi tongo. Video on khai sini suk kama thangna bole. Kabwi tongo biyam khaina naimani. Abono video on khai rwmale kama hamwi thangkha sakla bwsani. Yang ang cha nungwi pai sakla bwsani gana phai tongkha, kamai cha nungwi songbai tak sakla bwsani bai ata songwi oro twi tonwi ri rwkha. Thanda wngkha tabuk bo sakla bwsani chana. Tini horo chwng tei mui songliya phungaini muya bai. Sora bwtwi no, lotimui, ang to lotimui mar khe paio tei kono nangya, dal songkha. Dal songkha bini bagwi. Hwnkhe bo jotono kwran kwran loti khe bo chaya no, muya bai sora berma bwtwi tei dal chasi to na baba. Camera on khaisi bini kama thang. Sakla bai ang oro achugwi. O, khataro khe khilari nai tonglai laptop o. Ama khe mai chana achukha. Sakla bwsani babu takhon sokpai na hadi yang 3 minute baki 10ta tamwi tong. Phone khai nai phigena tabuk teisa. Ao kain baba. Oila ani baba khub di sora hinai totra o. Ri khai tonwi rwkha. Mama, madam, ole baba. Sakla bwsani babu sokpaikha. Hwnkhe tabuk khe ang mai khuri achukha, mai chana hinai. Ama to mai chabaini sakla bwsani twi kok khat saka o. Hwnkhe. Ogo, mo khe ani bagwi, mo khe takhoro dal songmani ama. Ar mo hwnkhe diboni loti, mo hwnkhe bini bagwi mai khuri nakha. Bo ayang room o rokojak phaidi mai chasinani hinwi abo. 10ta 15 tamo. Tabuk, tak mai cha kheno saklano talangwi, o nogo talangwi muitu sinai ta. Hwnkhe tho, tho, tini i video aswk jora no bahai nangkha joto comment khe sadi. Khana tei kisa kwtal video twi norok bai dotino malai phinai. Jotono hor kaham, imang kaham nukdi.